Oye, ¿cuál es tu personaje favorito de Harry Potter? Hermione, obvio. El mío es Harry Potter. ¿Qué? Tu personaje favorito no puede ser Harry Potter. ¿Por qué? Porque es el personaje principal. Es como que tu personaje favorito de Naruto sea Naruto. Pero mi personaje favorito es Naruto. ¿Qué? Recibí una llamada de que el personaje favorito de alguien era el personaje principal. Es él. Venga conmigo, joven. ¿Pero por qué? Porque tu personaje favorito es el principal. Eso es como ilegal. Confirmo, exacto. Así que venga, acompáñenme. Vamos. Pero... ay, qué bueno que el personaje favorito de ninguno es Harry Potter. Sí, qué bueno. ¿Benja? No entiendo nada.